est-ce que tu arrives à reconnaître quelle voiture participe à cette station? Donc, effectivement, je ne peux rien repérer puisque c'est terminé. Alors, j'imagine que ce n'est pas forcément du buteur officiel qu'on nous a depuis un moment. Là aussi, on va aux infos pour vous renseigner en tout cas pour demain. Mais effectivement, je ne parle plus de statistique, ce 94 pilotes inscrits, donc 3 hors démon, les 3 démons passés juste à l'instant. On a 2 Autrichiens, on a 5 Belges, on a 133 Français, un Irlandais, un Italien, 11 Italiens et 2 Slovènes. Il y a 2 dames qui participent à cette 34. Il y a 12 joueurs, 6 qui viennent du Peloux, de la vallée de Thème, il y en a 6 aussi, et 2 des Franches-Montagnes.